Tugicokera na nteto ingi, nandi minista wa urimi aja nthigurune Franklin Mithika Linturi nakinyite kiri mambura ja kwayewa aritwa bara barathithitie bwega ndene ya cukuru ya nthaka ya Christ the King Igembe Boys. Linturi, uria wari muritwa wa cukuru iji, neekirite wirane bwa mbecha kiri aritwa bara baringithara ndene ya cukuru iji kiri kigerio gia KCSE, untu buria akinyite narua kuingia. Akiaria, CS Linturi naariritie ministry iji iria arungamirite, akiuga kinya kuri na mbura kagitene gaka, akiuga ari na witikio gutithirwa na thina ya mpara nthigurune. Marion Karugi no kari mamburene jaja gatumenyithie nkuruki. To control yourself. Waziri wa urimi Mithika Linturi, na uria ni umwe wa aritwa bara bathomaira cukuru ya Christ the King Igembe Boys, na akinyite cukurune iu ntuku inkai aki nyuma ya mpumi cia kigerio gia KCSE kumira, na aritwa babaingi kwithirwa bakiwata boya mpumine ii. Last year, Mheshimiwa, tulikuwa na wanafunzi 280, and out of the 280, 277 qualified to the university. They got a grade ya C plus and above. Only three ndio walipata C plain, translating to 99% to the university. Na arakinyite o bayewa nyuma ya ubekira wirane. Nyinyi sasa, ile darasa imeenda, wamefanya 8.8. Ukiangalia improvement ama variance, deviation ya hizo results, mtamatch hiyo? Mko nayo ama mtamatch? Mtafanya hivyo? Sasa wacha niseme I'm happy. Na nashukuru umekuwa kiongozi mzuri na umekuwa kiongozi ambaye anapeana mwongozo kwa wale wengine wadogo ambao wanakuwa. Na nakushukuru kwa hilo, sababu mahali ambapo tumefika kama Igembe mwaka huu, Ngudana akituambia, Igembe tunaenda kuwa nambari la kwanza, sababu wakati ambapo ulitoka uliacha ikiwa nambari ya tatu, vile ambavyo tulikuwa tunaenda. Na kwa hivyo nitahakikisha tumesukuma masomo mpaka tufike juu kama Igembe South, na ili hawa watoto wetu waweze kufaidika. As we give back to society, aja ibatu natumite itukuri tukubu kumenya kithomo imbi, kithomo imwe akianana kia antu ni equalizer, the shortcut to success. Itwiji kithomo, kithomo nthaka igwa china A, nthaka igwa china A minus, the ana bau bena C plus na wete iguru. If they pursue what is good with the marks they have gotten, they are bena capacity ya kwalula maisha ti yo wake, but ya michi yo na community kabisa. Ibo ma future CS, ibo ma future PS, ibo viongozi baru. And us, as the leaders of today, you have our support. Akiaria kiathone kii, Waziri Linturi naugite njira imwe ya kuthiria mpara nthigurune ni antu ucoka miundene na kurima, nontu thirikari ya mukathe William Ruto kulukira rwang'i rwa urimi nithiritwe ikieyana mbeu na kinya mboleo, na nontu buu antu bakienda utairwa siasa cia kuandamana barabarene. Mimi husema, pahali popote niko, ni lazima kuwe na chakula. Sababu kama hakuna chakula, waziri wa kilimo aonyeshe akifanya kazi because hakuna kitu ya kukuliwa. Right? So, nikiingia ikulu kule kwa mdosi, kitu kile kwanza mimi nafanya inspection. I hope hakuna mtu ako na njaa hapa, iko chai, iko mandazi, iko nini pale pale. So unaona Kenya tunatunza barabara. Na nyinyi, si unaona kweli Kenya sasa imetulia na hakuna mtu anaweka sufuria kwa kichwa akiwa anasema hakuna chakula? Kweli ama urongo? Naye si Mungu mimi kweli anatupenda? Amenibariki. Na akasema wakati wangu hakutakuwa njaa Kenya na mvua itatosha. Sasa swali, ni nyinyi wazazi mko hapa. Na mnajua kazi ya waziri wenu ni kuhakikisha Kenya kuko na chakula ya kutosha. Na kupata chakula ya kutosha, nilisema ya kwamba kumaliza njaa katika Kenya sio kuenda kwa streets na sufuria ya kichwa. Nyinyi nyote ni kurudi kwa mashamba, sababu serikali ya William Ruto imepanga mipango sawasawa. Tunawapea fertilizer, tunapeana mbegu na watu warudi mashambani. Kwa hivyo, kile mimi nataka kuwaomba wazazi, na munisikize, kazi yenu ni kusikiza vile serikali inasema. Tukisema turudi kwa mashamba, we rudi ukalime. Kama mtu anakuambia mfanye maandamano, andamana kwa shamba na panga na jembe na mbegu ya kupanda wakati kama huu. Msisikize upuzi mwingine, wale watu wanaongea juu yake. Ni ara Linturi amenerete atongeria bamwe barakua ni bakuthiurunka bakimeneracia rwang'i rwa urimi, bakiuga ni karo kuricia ugoti kiri mung'ao. Kwa hivyo, wazazi nyinyi, endeni mkachunge serikali ya William Ruto. Msidanganywe, kuna kinyangarika ingine hapa nasikia kilikuwa kule South West, tigani ya East, sijui ni jana ama ni juzi. Alipewa kazi akakwama, akashindwa. Kazi yao ilikuwa kufungua mdomo kubwa, akisema kazi inafanyika, hata anasema ati hii serikali sasa ina tax mpaka maharagwe. Sasa una tax maharagwe, wewe unajuaje maharagwe hata iko na tax na hata una eka 1 ya maharagwe? Nani hapa amelipa kodi ya maharagwe? No, wakulima, babu nkuburia. Kwi muntu arijua tax ya mpempe? Kana mung'au? Riu na thina muntu autwira thirikari kekuricia ugoti ki mung'au. Bwetikiria kwairua. Nontu uti ugoti bwa mung'au buri, uni ndimite mung'au. Rwari nguketha. Nukwigua? Uni uriku? Uu, inkurima. So, nkaritie ministry ira, mantu yonthe na thirikari na president i murimi, areaire masilahi ya wakulima. Kwa hivyo, nyinyi murudi kwa mashamba, mufanye kazi, tuweze kuhakikisha taifa letu inaenda mbele. Akiongela, waziri uyu Linturi naugite. President William Ruto, I want to thank and appreciate all our farmers in this country, because for the first time, tangu miaka mingi iliyopita, my ministry has hit the target of the maize requirement in this country in the last season. Tunakulanga gunia 50, milioni 54. Tumeshalisha gunia milioni 61. So, my plan for now is how we can be able to increase our production from now the 61 million tuende to another 200 million, meaning that we'll have surplus to export. We'll have now reduced our budget on food imports by that proportion that we're not importing. Because mkiangalia, na ndio tunaambia watu warudi mashambani, na watu wengine vinyangarika huko wanasema maisha imepanda, dola imekuwa. Dola haiwezi kubadilishwa na mdomo ili iweze kushuka chini. Dola itabadilishwa na nyinyi hapa chini hapa, hii pande ya Kianda, nini, wote kurudi kule shambani, mulime sunflower, mulime soya beans, sababu zinakuwa, mulime mahindi, because the amount of money we use as a country to import cereals is 500 billion. The amount of money we use as a country to import edible oils is 120 billion. So if our farmers and the country can be able to produce enough for its own consumption, ya cereals, ya mafuta, that should tell you our payments ya 620 billion per year haitalipwa nje, it will be retained in the country, meaning that those dollars will be around and they will increase the supply of dollars in the market. Hapo ndipo dola itaanza kushuka. Na is a collective responsibility ya kila Mkenya, sio kazi ya rais peke yake, ni sisi sote, sababu tuko na jukumu kama Wakenya kukuza nchi yetu, kufanya kazi so that we stabilize our country. And we are lucky that we have a good president who loves this country, who is hardworking, sio mlevi kama wale wengine walikuwa wanalewa pombe throughout, na every time ametuweka on toes kuhakikisha kazi imefanyika. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Embe, mbitagwa Marion Karugi wa Kinyua.